Mothani samung sitra tangnairok Mandai amchaini party office sokchai rikha, norok joto naimanna. Obo de bubagrani thansa lama? Ha? Obo hai tongmung de chini Tiprasani hamkrai wngnai? Norok naimani jotono kaham khe naidi. BJP ni party office sokchajak kha Tipra Mothani themrangrok bai. Koktwmao chwng saimankha, tini BJP bodolni joining program tongmani Mandai amchaio. A jorao BJP ni takhuksong borok joining program o thanglaisani party office o kebo kwrwi nugwi sokchakha hinwi koktwma. Phaidi chwng patimungno teibo kaham khe sukrubui saimanlaianw tei mangpilirokbo kisa nailaianw. Patimungni thai wngkha Mandai Bazar. Tini chini Mandai mondolni je party office, Mandai bazarni je sogwi rwjakmani, bishes khai oro sokmani bongni kaisani bongni lokho, chini tini Bharatiya Janata Party no hamjagwi phainairok chini kaisa joining program tongo Kaira ADC village o. O Kaira ADC village o chwng jokhon joining khainani thangbaikha, oro chini joto karjokortarok a somoino borok naiwi chini Mandaini je party office no tini borok hor rwkha. Hor rwnairok khe chwng jotono sai mankha Tipra Mothani hinwi chini bumung je nai tongnai ebong Tipra Mothani je party khainairok. Aboni bagwi ang sana muchungo, o party office jephuru sogo, a jagao kwbangma o ganani amchaini borokbo tongo. Kintu kebo phano bono mana khainani, ongo khlainani, abobo kebo salailiya. Chwng bahai khe, o bahai khe tini chwng tini rajniti khailai malainai. Chwng dophano hamjakgo hinwi salaio, jotono rajano hamjakgo hinwi salaio. Kintu rajano hamjakmani proman, chwngbo Bharatiya Janata Party wngwi sorkar phaimani pore, chini rajani bo wngwi airport sramkha, bini achaima salno chwng tini bondo manikha. Hai hinwi chwng protek bosor achaimani bini salo chwng khumala rwi bono khulumung yapharo. Tini nai nai di, chini Maharaja Bir Bikramni photo. Thansani je mari hwnwi abo tini Bharat Mata ki! Bini thago, bini thagunno tini sogwi khibka. Obo da thansani mari? Obo da thansani mari? Aboni bagwi sana muchungo. Tini jara obo hai samung sitra tangwi tongnai rok. Obo hai tini, obo hai khe borok tini chwngno hairani khai tongnai rok. Plus, kaisa ang dabi ma khaisinai. O jaga kisu agini sorkarni ba CPM ni jara modot khai tongnai police prosasonni wngwi bo khoroknwi ma oro manjak kha. Bongni bwskango, o police ni bwskango party office ni duita sini Godrej ni almari tongo, prai 20-25 ta chair tongo, dining tongo, pura manwi tikhlai orono fan hoite joto manwi tongmano jotono boi nosto khaiwi jotono sogwi rwbaikha. Police prosason chwng phaimani pore aphuru nukphaikha, police prosason sao abo ang saimaya nukya hinwi sao. Nichoi bini bwskango tongo. Aboni bagwi ma sao, omo hai khe chwng tini thansa thansa ni je sanaino ang sana muchungo. Bo bono thansa hwn borok. Tiprasa Tiprasano Bui togwi abda thansa. Tini je chini joining program o arbo kebengna hani 15-20 jona thangkha. Da seng tlang laiwi. Kintu police prosason tongo. Borok chwngno bongni help bai, bongni sahajyo bai chwng jotono aram khe phailaikha. Phaiwi Mandai party office o phaimale tini chini party office je party ni je tangnok obo tini hor rikha. Obo belai chaya. Logi plus obo sorkari sompoti, LAMPS ni si sompoti obo. LAMPS ni sompoti. Sorkarni sompoti. Post office tongo tini oro. Chini post office gana o chini je party office. Abono karwi bo ri dukan tongo. Tailor dukan tongo. Haibano se tini o jara songnai Tipra Mothani je borok rok songnai. Borok bobono thansa hwnwi, bobono develop khaina hwnwi tini borok obo hai khe tini borokno hoirani khlai, omo hai khe chini Bharatiya Janata Party chini party office sokman. Aboni bagwi ang sana muchungo, police prosason bo ang sanai, bini podokhep ekdom tinini bising ma khlainai. Jodi khlaiya khe, chwng tinini bising jodi kuno bini result maya khe, chwng khna kintu police prosason bo baidhyota ma khlainai, andolon khlainai, nangkhe chwng thana bwskango gherao khainai. Aswk saino amchaini takhuk bukhuk songno, jara tong kwchang tong thanai borok rokno ang sana muchungo, bishes khaiwi bektigoto torof hoite ang rajnitik totorjang totai abo ulni kok siko tongwi thanani, thangwi thanani, bachi thanani o jinis no chwng chinta ma khainai, omono chwng chinta khainani dorkar. Aboni bagwi tini police prosason no ang tehen ma sao, tini horni bising jodi result rimaya khe chwng khna thana gherao khainai. Jehetu police prosason ni bwskango chini o party office sokjakha. Jotono khulumbaikha.